Si hoy me preguntaran cuál ha sido el aprendizaje más importante de estos 3 años de contacto cero con nuestra hija, probablemente no hablaría ni de comunicación, ni de límites, ni de perdón. Hablaría de 3 palabras que empiezan con la letra C, porque me di cuenta que las relaciones sanas no dependen solamente del amor. Necesitan de 3 habilidades que yo me doy cuenta no tenía suficientemente desarrollada. Y son el coraje, en el sentido de valentía, la curiosidad y la compasión. Y ahora te voy a explicar un poco más sobre cada una de estas. Y no te comparto esto porque sé que ahora lo estoy haciendo perfecto y domino estas habilidades, sino porque estoy aprendiendo a crecer con cada una de ellas y me doy cuenta del difícil que es, pero que hasta el momento que me di cuenta que me hacían falta, nada podía cambiar. Ahora sí, por lo menos veo cómo mejorando en coraje, en curiosidad y en compasión, estoy mejorando mis otras relaciones y las relaciones conmigo misma. Todos nosotros, o espero que la mayoría de nosotros, amamos nuestros hijos. Sin embargo, el amor sin coraje, sin valentía, nos limita muchísimo y no nos permite construir relaciones sanas. Porque sin valentía, sin coraje, huimos de las conversaciones difíciles, por ejemplo. Tratamos de controlar a nuestros hijos. El coraje lo necesitamos para aceptar la incertidumbre de ciertas situaciones. Lo necesitamos para reconocer nuestros errores sin justificarnos, para escuchar cosas difíciles que duelen, para escuchar cuando quizás nuestros hijos nos dicen, eso que hiciste me hizo daño, y hacerlo sin ponernos a la defensa. La valentía, el coraje es también no sobreproteger a nuestros hijos por miedo que le ocurra algo y luego no le permitimos desarrollar sus propias fortalezas. El coraje nos ayuda a aprender a entender mejor nuestras emociones y las de los demás. Nos ayuda a tolerar la incomodidad de nuestras propias emociones y de las de los demás. Nos ayuda a aceptar que la única persona que puede cambiar somos nosotros mismos, no podemos cambiar a los demás. Nos ayuda a enfrentarnos a situaciones difíciles por amor a nuestros hijos, por amor a nosotros mismos, por amor a la persona que nos rodea. Y me di cuenta de algo muy revelador. Muchas veces no es que yo no sabía qué hacer en ciertas situaciones, es que no tenía el coraje, la valentía de hacer eso que sentía intuitivamente que necesitaba hacer. Me huí de muchísimas conversaciones difíciles con nuestra hija. Me puse a la defensa muchísimas veces, me justifiqué muchísimas veces, trataba de controlarla. No me daba cuenta, o me daba cuenta, pero no hacía los necesarios cambios para no depender de ella, no tener una codependencia con ella. Y cuando nuestra hija, entonces, cortó todo contacto, tuve que hacer, sí, un gran trabajo de coraje y valentía para enfrentarme a todas esas cosas a las que no me había enfrentado antes. ¿Y tú, cómo estás en tu nivel de coraje? ¿Qué haces para desarrollarlo? Me acuerdo una frase que escuché en un libro de Brené Brown donde se hablaba de la valentía o el coraje como un músculo que se desarrolla, como cuando se hace un deporte, para mejorarlo se practica. Entonces, la persona había desarrollado el verbo de corajear, el equivalente en español de coraging, corajear, hacer cada día pequeños actos de valentía para luego poder usar esa valentía, ese coraje cuando de verdad importa. Esa es la primera C. La segunda es la curiosidad. Y no hablo de curiosidad en el sentido de chisme o de indagar la vida y hacer para ver todo lo que hacen, por ejemplo, nuestros hijos, querer saberlo todo. ¿Cuántas personas dicen, pero quiero que mi hijo me cuente todo de su vida?
no es ese tipo de curiosidad. Hablo de la curiosidad que nos permite cuestionar la historia que nos hemos contado hasta este momento, que nos permite ponernos en los zapatos de otras personas, en querer entender de dónde nacen ciertos comportamientos, qué llevó a esa persona, a ese hijo, a contestar de esa forma, a tomar esa decisión, que nos lleva a hacer preguntas como, me pregunto, ¿cómo percibió esto mi hijo? ¿Cómo vivió y cómo se sintió mi hijo creciendo en nuestro contexto familiar? ¿Qué dejé de hacer que necesitaba mi hijo, mi hija? ¿Qué me llevó a mí a tomar esa decisión o a no tomar esa decisión? A contestar de esa forma en vez de abrirme a nuevas posibilidades. ¿Qué me lleva a mí a cerrarme en vez de estar abierto? Se trata de una curiosidad hacia nosotros y hacia nuestros hijos, hacia los demás. Una curiosidad que nos abre en vez de cerrarnos. Una curiosidad que nos ayuda a movernos de esta posición en otra posición para entender la perspectiva de otras personas. Hay dos frases que se me quedaron pegadas. Una es, la curiosidad sustituye las conclusiones por preguntas. Y la otra es, mientras creemos que ya sabemos toda la historia y tenemos todas las respuestas, dejamos de aprender. Y la curiosidad nos lleva a la comprensión. Y la comprensión nos lleva a la tercera C, que es la compasión. Y por compasión no me refiero a la lástima ni a decir que todo está bien, que todo va bien y justificarlo todo. Cuando miramos a alguien con lástima, que le decimos pobrecito, nos ponemos en un nivel más alto y él más bajo. Con la compasión, la misma palabra que viene del latín, compasión, padecer, sentir con la otra persona, nos pone en un nivel horizontal. Y cuando hay de verdad compasión, entonces no es que se justifica todo. La compasión ayuda a que las personas se sientan suficientemente seguras para tomar sus propias responsabilidades. La compasión va de la mano con la empatía. Es reconocer que todos somos imperfectos y que estamos todos en crecimiento y en evolución. Es entender el sufrimiento de la otra persona. Es, aun cuando quizás ciertas situaciones nos afectan de forma distinta, entender que hay personas que sí sufren en ciertos contextos. Y como dije, la compasión hace que la responsabilidad y la toma de responsabilidad sea posible, porque en el momento que no nos sentimos bajo ataque, no nos sentimos juzgados, sino que nos sentimos comprendidos, es mucho más fácil aceptar nuestros errores, tomar nuestra responsabilidad, reparar lo que necesita ser reparado y hacer el cambio. Entonces la curiosidad nos lleva a la autocompasión, porque también nosotros necesitamos de tener compasión de nosotros mismos. Necesitamos cambiar la manera en que nos hablamos internamente. Y el momento que aprendemos a hacerlo con nosotros, es más fácil hacerlo con los demás. No sé si has notado, pero muchas veces las personas que no tienen compasión, tampoco para los demás, tampoco tienen compasión para sí mismos. Las dos cosas son conectadas. Así que, ¿qué puedes hacer tú para empezar a tener más compasión hacia ti mismo? Y poco a poco, entonces, aprender a tener compasión para los demás. Entonces, el coraje es lo que necesitamos para desarrollar la curiosidad. La curiosidad nos lleva a la comprensión, a una mayor comprensión y por ende a una mayor compasión. Y como me hubiera gustado tener todas estas cosas mucho más claras años atrás para poder reparar cuando ya todavía tenía tiempo la relación con nuestra hija. Yo no sé qué ocurrirá con ella. Sé que los pequeños cambios que estoy actuando han ayudado enormemente con la relación con los otros hijos, con mi marido, conmigo misma, con mis padres, pero siempre quedará ese dolor profundo de no haber podido dar a nuestra hija lo que necesitaba cuando lo necesitaba. Y por eso que te comparto todo esto, porque
quiero lo mismo para ti. Si tienes relaciones difíciles, ¿qué pequeños pasos puedes hacer para crecer en coraje, en curiosidad y en compasión? Cuéntamelo aquí abajo y nos vemos al próximo video.